Hello, hello guys. Muri Shingiro TV muri kumwe na Diane Coffee but call me Maneke. Mwese ndabaramukije mwese, mbega meze bo bariko baraturorera muri Shingiro TV. Hano mu kuryo kwanje turi kumwe n'umumama mwiza kandi mwiza cyane, ashushe nk'amashuha no kuri pe. Ashobora kwivuga kuko nawe nyene arakuze. Mbega witwa bande? Twa Francine Fafa. Na araminyela Fafa. Fafa, nukuri uri mwiza vama. Urakoze. N'abandi barabikubwira? Barabimbwira benshi. Umugabo wawe arabikubwira? Cyane. Wow, guys, muriko muraturaba hano turi kumwe na Fafa Francine. Mutibagira kugira subscribe, share na comment muri Shingiro TV. Mwandanye muraba ivyiza mu bindi, tuva aheza twinjira mu bindi vyiza. Hama no musi ikiganiro dufitanye hano na Fafa, naguma ndabaze mu majambo make cyane guys, sishobora kuba kubarusha cyane, ariko ni mu majambo abiri canke atatu. Hama nibaze kuri benshi ngira ngo nibamunzi aho ndamuvugira. Guys, muriruka s'il vous plaît. Reka ntare ndakuvuga vyinshi, ndababwira mu ncamake gatoyi. Uyu Fafa Francine ni umugore wa Alex Omix Pro. Wow, ngo Alex Mix Pro, benshi baramuzi guys, ndazi ko mumuzi, ni umuntu yashushe cyane. Mbega ko mu bihe biheze nabona Alex Mix ashushe gose, ubu ko atakivugwa nibiki? Yarahombye? Bimeze gute? Atubwire guys kugira ngo mwese muvyumve. Oya, Alex ntiyahombye, ni byateye gusa n'umwanya muke nakorera ino, niyo mpamvu mutakimubona. Guys, ngo Alex Mix ngo ntakorera ino. Mbega yo tubwira ataduhishije, mbega ubu akorera he, mu karere akahe? Akorera mu gihugu cya Kongo aho bita i Bukavu. Ah, muriko murumva rero guys yuko Alex Mix ubu ari mu za Kongo, idolare turumva yuko ari mbele kwa mbele. Ubu rero ari muri hariya za Kongo, nasikia kama ni mambo ya madola madola. Ah, none nagomba ndakwibarize gato, mbega Alex Mix kubamuzi barazi ngene turazi ngene yashushe, ngene vyagenze. Mbega urashobora kumbwira igihe warongogwa kwa Alex Mix? Mbega niwo mugabo wa mbere? Yego, ni umugabo wanje wa mbere. Mbega igihe warongogwa nawe, mbega aka kazi nyene niko yakora? Oya, mu bisanzwe siko yakora. Yakora ibiki? Yakora akazi ko ku inyundo ko kugira isandugu. Oh guys, Alex Mix murumva yuko yatambuje umugabo sandugu. Murumva yuko umuntu apfuye tutazigora azaza kugira ngo apime amametero guys. Murumva ko ari hatari. None icatumye aca biheba akabona ko akwiye kuja muri ibi vy'amafilamu ni giki? Ubuzima burahinduka, ni mubizi none. None se yarabonye yuko amasandugu atamahera ariyo, abona ko bijya bindi arivyo bifise amahera? Urumva kubera bijya vy'amasandugu yabikora gusa kubera nyene narera amaboko kubera ubukene. Mu nyuma rero acaronka rero ayo mahirwe yo kuja muri ivyo vy'umuziki. Mbega Fafa, nukuri tuvuga ukuri, ntiwagize ubwoba bwo kurongorwa sivupe n'umuntu akora amasandugu? Mbabarira umbwire. Nta bwoba nukuri, ko nashimye urukundo. Mbega niwumvira ko ati mbega ko akora amasandugu, ati umunsi umwe nava asanga noneho yajyanye muri jya no kumva ubwo ntiwararuma n'abirota mw'ijoro? Oya, no birota gute none? Guys, murumva rero Fafa Francine ko yamukunze Alex Mix. Kuba muzi vraiment yaravubye ubu, naho mbona umva umengo naho yarashushe ubu biratekereje gato. Urumva ubu ko ari mu gukorera za dola dola, niyo mpamvu mbona idolari zashushe, umugore wo muratagase ameze neza, ubu ibintu ni gajo. None Fafa, idolari zirakomaze? Nibisanzwe, ni buke buke. Ni buke buke, ariko zuribuka vraiment abanywanyi bawe cyane cyane nyene ba Alex Mix bose, nawe cyo vyumva urabako? Sinobibagira n'ukuri, inshuti zanje ndabako na duke duke. Abariko baradukurikirana muri Shingiro TV, mwamubonye rero Fafa Francine, yari umugore wa Alex Mix. Ku batari bamuzi, ndetse ko benshi mutari mumuzi, ariko uno musi yari yashimye gufata natwe abo muri Shingiro TV. Wibuke kakano, ntibibagire kugira subscribe, share na comment. Turi gado mu kugira ngo tuzobishura vyose mugize comment. Nimwitinye n'ukuri, singomba kuvuga vyinshi. Afite je novuga ko ndangirije rero kino kiganiro. Mwari kumwe na Diane Coffee batazira Maneke. All right.